Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. I beg, like, share, and subscribe. So for now, don see the headline now. So I dey of the opinion say by 2035, e go make Hushpuppi and Kabiru Sokoto run as president of Nigeria, and Kabiru Sokoto as vice president. As you don see, e get a lot of similarities wey dey based on wetin dey play on ground for Nigeria today, and these two main issues, even though a lot of people go dey in denial of am. And wetin dey even surprise me be say a lot of people wey dey support this Tinubu and Shettima candidacy, their hope, they get so much hope for this government to solve the problems of Nigeria. You go hear them dey talk prayers like this, say, "This government will favor me and my family." If you go there, go fight them, they go begin tell you say, "Na you sabi." You know, I don't know where they dey get this hope. In fact, some of them dey believe say these two controversial people go solve the problems of Nigeria. You know, if una never check, all the people wey Tinubu empower, all of them na middle class. Tinubu no ever empower anybody wey come from poverty. Some people go say e bring people from oblivion to nowhere. Those people wey e bring na people wey be say they don already get level for society. Just bring them to limelight so that they go work for am, which is now wey they don dey work for am. Both Fashola them and all those one wey e don raise up, make they work for am. You understand? Ambode no gree wan work for am. You know, Ambode see how much wey dey see from Lagos. Na him Tinubu, you know, blackmail am and all those things, come comot am. So they share a lot of similarities. These two people, why Shettima too? They see Kabiru Sokoto wey mastermind the Abuja bomb blast, wey kill 30 something people for church. You understand? According to the news wey I read about the guy, they say when the judge dey give the sentence, say the judge say e no dey remorseful. They say e dey life sentence. They even say e escape for prison. They catch am again. You can imagine Nigeria, person wey be terrorist to say e escape. You know, so my brothers, and if they even tell you say e dey prison, Nigeria no believe any of their news. You know, so they share a lot of similarities with wetin do they call am? Hushpuppi and Kabiru Sokoto. I go. In fact, if they comot for president, I feel say e go good more donate money for them, you know, because the society now don turn to lele society. By 2035, Hushpuppi go spend 11 years for jail or thereabout. So 1 year after he comot prison, you know say he go don repent too. The same way with Kabiru Sokoto. So you know, two of them go make good people, because if you check, Hushpuppi dey do a lot of philanthropy. The same way Tinubu sef dey do a lot of philanthropy. You understand? They say Tinubu dey give philanthropy. Say Tinubu dey send Nollywood actors and actresses that time. Yoruba own o, say if they dey sick, they send them abroad. Even Kanu Nwankwo say when he get Heart Foundation, say Tinubu help him foundation. Why for Hushpuppi case? Hushpuppi, Daddy Freeze chop him money. Daddy Freeze wey dey do, wey don forget Hushpuppi, you no go lie say no chop Hushpuppi money. You understand? Every minute you don see Daddy Freeze there. Daddy Freeze dey like person. Daddy Freeze be like that kind person wey be say e dey only go your house when you get money. If you dey broke, e no dey come your house. And na that kind person, I dey see and dey follow one other pastor too, wey dey very flamboyant. Na only flamboyant people be him friend. You understand? So he share a lot of similarities with them. So Hushpuppi sef dey do a lot of giveaway. If go online, go in live that time, Hushpuppi dey do a lot of giveaway. So he share a lot of, and he get boys wey dey work for am. So he train boys too, just like Tinubu too. But one thing with Hushpuppi be say a lot of those people wey he train dey higher than am. You understand? And he no ever give them that free chance to dey on their own. That's the way Tinubu sef dey operate too. All the people wey Tinubu raise, all of them dey under am. They work for am. And na like that he wan make they work for am for life. He use 48 laws of power. So go read the book. You understand? He manipulate, he use am well, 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 well. Osinbajo wan renegade, he still over am. Ambode sef, they see say this man, the man wey no pure, they wan try run away for where? You understand? But a lot of the gullible masses say, ah, these people na the Messiah wey they don dey dream of since. Say they go even do pass Jonathan, they go do pass Obasanjo. You know, anything wey dey, if this Tinubu and Shettima presidency say they no turn Nigeria to South Africa, they fail. Make I just tell you, because they dey come on the back of so much belief. If you see the way their supporters dey believe, e go show you many of them, they don swear for them. They no know the damage the country dey. You understand wetin I dey talk? Many of them no know the damage wey the country dey, wey be say na the same party wey bring these people dey. So for Shettima, you see say these days Shettima dey quiet because he know say if he talk, e dey cause uproar. The same thing with El-Rufai, they just dey on the low. E be like say Tinubu don tell them say make they no dey provoke the other people. So everybody, all of them dey on the low. I even see Obi write letter dey address US say as dem dey call Tinubu say e no make sense. I see the way Festus Keyamo even writes in letter sef. He no even use insultive words per se. You understand wetin I talk? So all of them wan use olive stick approach now, but e don dey late. Election wey many of wey dey rig bring these people to power. So I don't know. I just feel say Hushpuppi and I dey campaign for them now for 2035, since Nigeria na criminal organization. If you talk to a lot of Tinubu supporters, they go tell you say the drug money wey Tinubu forfeit, say na propaganda. You dey see say many of them dey swear for them, something wey dey catch am for US. And the US dey hypocritical, say person wey dey catch for cocaine, you understand, say they come dey call am. If na another country, US no like Africa one bit. They no, that's why me, I go always dey in support of Russia. You understand? Russia never do one bad thing to Africa. They even help Africa fight apartheid, help Africa do many, many things. Even the Ajaokuta Steel Factory wey Nigeria government just dey use am dey chop money, Russian government help us build am. Even the Chinese sef dey even try pass America because they go build infrastructure. But the Americans go give you loans wey they know say your leaders go chop, so that they go put you in debt, so that they go dey in control of you. So if you check am sef, Hushpuppi sef dey very friendly, just the way Tinubu sef dey friendly. So they share a lot of similarities, and by the time when he go comot jail, maybe by 2034, he go don repent. Even Kabiru Sokoto wey dey give life imprisonment, I go advise the Nigerian government to release am so that by that time sef, himself go don repent, so that the two go contest for, Hushpuppi go be president, Kabiru Sokoto go be vice president, so that, you know, so that since the country na criminal organization wey we say if person, criminal wey no do well, we go reward am with excellence. So I go feel say make we continue in that pattern. You understand? A lot of people wey dey support this Tinubu now, they no go like make their children sell drug, to show you how wicked dem dey, or make their children deal with anything wey concern drug. But many of them no care. Even when they read the news, they go block their mind so that they go believe say na fake. That's why when we dey do something when we dey younger, make we dey careful. You know, especially things wey dey hurt or harm a large percentage of society, because at the end of the day, nobody dey perfect. Because especially things like drugs, you understand, once you dey sell am or you dey run brothel, all those things, e dey soil person name. You understand? Or you steal very large government money, e dey spoil your chances for life and for society. The same US wey no fit allow make person wey dey sell drug become president for there, na the same US now dey endorse Tinubu, because they know say at all at all, stolen crude oil go come for them. You know say US follow dey steal our crude oil through private people, and they go always come pretend like say they no know wetin dey happen. A lot of European countries dey here, dey buy cheap stolen crude oil in connivance with some of our useless leaders. That's why when Obi dey tell you say na people wey dey government dey steal oil, you see dem do movie after 2 days. You see any movie again wey dey burn cargo truck? You understand? So I dey wonder, and Tinubu dey so embroiled in corruption. A lot, almost half of Lagos revenue, they collect am. All the advertisement na im children, all the market na im daughter. So the hegemony go continue until the Tinubu end, because once Tinubu kpai, the whole thing go scatter. Make I just tell you the truth. The whole dynasty wey use hold people, e go scatter. You understand? So I go dey feel say, you know, people wey dey think say, see Akpabio now, wey dey contest for Senate president, corruption too. Shettima, I no know too know much about him corruption. The only thing wey I know about am na Boko Haram. But people say when he be governor, he no do one thing. You understand? So even Jonathan till today no like Shettima because he dey talk say during the time wey they kidnap Chibok girls, say Shettima dem suppose close down the school, but say Shettima dem say Shettima say e be like say na plan work. So Shettima don dey linked to Chibok girls and e don link to Kabiru Sokoto. So that means say him hand dey soiled with terrorism blood. But they no care, anything for power. And yet we get people wey dey endorse am. I remember one army general wey talk one time say one day a repentant Boko Haram go be president. And e be like say the prophecy don dey come true. But if anything happen to Tinubu, e don happen now. You understand? So you fit kill people sef. Okay, see one guy now wey dey Senate, abi na House of Rep, the Dabaru, abi na Badaru, abi, yes, be like say na him name be that. Wey kill people for, kill NNPP people for Kano election. As we dey talk now, the guy dey House of Rep. Abi I don read the news. Whether na Badaru, I don forget the guy name. So, you know, the country dey reward failure, e dey reward killing, e dey reward everything wey dey negative. While excellence, people, academicians, you go see people wey, you know, produce something or produce car from scrap. Government no dey reward them. Or people wey do things wey dey innovative, people wey do groundbreaking things for education, government go dey give them 5,000 naira. You understand? People wey comot with first class, go see how much wey their schools dey give them. Wey be say federal government suppose handle those things directly. You understand? So federal government wey suppose dey give people wey comot with first class 10 million, you know, just to encourage people to work hard. But we dey society wey be say, you know, the society dey in a total mess. So na society wey dey reward criminality and society wey dey reward failure. That's why I go say by 2025, make Hushpuppi run for president and Kabiru Sokoto make dey run for deputy. So the country we go know how e dey go. You understand? So anyway, guys, how una see wetin I dey talk? Una think say sense dey for wetin I dey talk? Make una let me know una thoughts for the comment section.